promé lugá. Nos ta bai para ketu ku riba Glenka Antonia ku ayera a logra medaya di plata den Juegos Bolivarianos. Nos ta bai papia ku Glenka riba esaki. Nos ta bai para ketu riba su aktuashon ayera, pero tambe lokual Glenka a nifiká último añanan pa Kòrsou i tambe su plannan pa futuro. Nos ta bai direktamente aya na Washington DC tambe kaminda nos ta bai buska kontakto ku señor Gilbert Martina ku ta ayanan representando Kòrsou mañan den e sorteo i alabes tambe nos ta lo drenta den kontakto ku Salvatore Capadona ku tambe ta na Washington pa biba e sorteo pa Mundial 2026. Tur esaki nos ta bai tin pa abo awe den otro edishon di Den Kayente di Wega. Ban celebra cu Extra su di 50 aniversario cu un tremendo super mega campaña 50 aña, regalando mas cu 50 mil florin na premio. Entre otro, Pasashi y estadia na Hulanda pa dos persona, estadia den Hotel Sandals, microwave, stof, frishider, cama, bon di gasolin, bon di cuminda y hopi mas. Premio principal, un auto Kia Picanto. Busca bo corant Extra tur dia, subi riba e website www.extra.cw y participa pa bo ta den. Suerte! Bo sa kiko ta dushi? Ora bo tin e libertat di determiná bo futuro. Na momento ku bo ta sinti bo kla pa kumpra un kas, e profeshonalnan na Banco di Caribe ta ofresé guia sin igual. Un sala espasioso, un kushina bon ekipá, un kurá grandi tur na flor i un pisina pa baha kalor. Esei t'e poder di por skohe konsiente i sin límite. Hopi dushi! Traha bo sita via WhatsApp na 432. 3000. Banco di Caribe. FKP ta presenta Hürdónan ku Suerte! Si bo ta un hürdó di FKP, inskribí promé ku 30 di desèmber i partisipá na e sorteo pa premionan asombroso! Promé premio, gift card di Mangusa Hypermarket pa 2500 florin. Segundo premio, gift card di Building Depot pa 1500 florin. I di tres premio, gift card di Bull Chance pa 1000 florin. Klik riba e anuncio aki of subi riba mikasawor.com slash Hürdó, e ta mas fásil i mas lihe. Sera e aña ganando ku FKP. Gana ta hopi fásil. Kuminsá bo 2026 den un Kia Picanto nobo nobo. Pa partisipá, kumpra un produkto òf tuma un servisio na un di filialnan di Napa. Djis yena bo datosnan personal i number di faktura den e tablet i bo ta partisipá. Fásil! E kampaña di Napa di Kumpra i Gana ta ranka sali shete di novèmber te dieseis di yanüari 2026. Napa, selebrando su di kuarenta aniversario ku un tremendo kampaña. Kumpra i tin chèns di gana un Kia Picanto nobo nobo. I nos ta bek ku den Kayente di Wega i nos ta bai establesé kontakto aya na Peru ku Glenka Antonio ku ta huntu ku su entrenador Raul. Glenka, entrenador Raul felis dia. Anto na bo Glenka un bia mas pabien, pabien, pabien otro medaya. Kon kon bai lanta awe despues di a bira atrobe promé medayista pa Kòrsou di Kòrsou den Juegos Bolivarianos? Eh, ya, buenos días, buenos días para Curazao, buenos días. Eh, de todo, muchas felicidades por, su, por esta medalla de Glenka. Así que espero que ustedes estén tan contentos como nosotros. Y estamos aquí en Perú. Glenka puede hablar un poquitico más sobre sí misma. Yo levanté con una malata o cubo, pero le culpa, pero no sé, no sé. Glenka, konta nos di bo preparashon, òf mi tin ku mi ta kuminsá na abo despues mi bai bo entrenador, bo preparashon pa Juegos Bolivarianos. Ki tempu el a kuminsá i kon bo a prepará pa Juegos Bolivarianos? Maña ku mi a prepará basta bon sí, pero tabata mi eigenlijk mi season off, pero maña mi tin ku train, sigui train pa e kompetensha. Anke ku ya. E ta prome competencia lo mas den december, pero pa ami maya cu mi a train hopi bon, hopi bon. Sí, yo pienso Profe, que lo más importante. Profe, y para usted como entrenador preparando una, un, un atleta en, como dice ella, en su periodo de descanso, vamos a decir así, ¿cómo, cómo fue la preparación de, de la, del atleta? Sí, eh, como tal, a lo que Glenka se refiere como periodo de descanso, estamos haciendo la preparación general, entrando lo que viene siendo, ya estamos en, la, en lo que es la parte especial, porque pronto competimos en los juegos bajo, es decir, en las competencias bajo techo, y esta competencia de los Juegos Bolivarianos eh, no estaba tan, tan así en nuestra programación, pero bueno, queríamos participar para darle también esa posibilidad de, de tener esa unión con Curazao, Glenka Curazao. Entonces, bueno, ahora viene todo el equipo, es importante que estemos todos juntos para así realmente lograr la unión. Y estamos, es decir, esta preparación que ella hizo estaba bien, Glenka saltó ahora 1.86, a pesar de que la pista estaba dura y de las condiciones de la pista de, de Perú, saltamos bien. Pienso que ahora cuando comencemos las competencias de bajo techo, de bajo techo podamos saltar fácilmente sobre 90, 1.90 de nuevo y así poco a poco prepararnos para el campeonato europeo que es en agosto. Glenka, bo ta, bo, kisas bo mes no sa, pero bo ta liber pa liber e den ultimo sigur diesinku, mi ta tribi di bai un tiki mas leu, binti aña, e atleta mas eksitoso den nivel regional pa Kòrsou. Bo a gana plata den Carifta, bo a gana plata den Juegos Suramericanos, bo a gana plata den Juegos Centroamericano, bo a gana plata ayera den Juegos Bolivarianos. Kisas bo mes no sa kon grandi bo ta komo atleta pa Kòrsou riba nivel regional aki. Kon kon Glenka ta sintié logrando esaki pa Kòrsou, logrando e éksito aki, pasobra sin duda den kada un di e kompetensianan, e tres últimonan di senior, Juegos Suramericanos, Juegos Centroamericanos y del Caribe, i awor aki Juegos Bolivarianos, abo ta e úniko atleta ku a kapturá medaya pa Kòrsou. Kon grandi esaki ta pa Glenka i ke ta nifiká p'e komo yu di Kòrsou i komo atleta? Ya, esaki e ta nifiká hopi pa mi. Pero mi ta haña ku nos di Kòrsou no ta hasié manera e ta algu grandi. Mane vários bia ku yes, vários bia ku mi a gana algu mi a Kòrsou, mi no ta mira niun hende, tin bia ta mi famia so te. Anto mi no ta sinti manera Kòrsou ta mane ta ku mi òf biba ku mi durante mi mi deporte of ora mi a bai competencianan grandi mi ta haña cu ta hina falta un tiki mas pasobra mi ta haña cu lo mi ke yega Kòrsou mi ta haña un publico esei a sosode letterlijk un bia un bia so cu mi a gana anto ya mi ta verwacht mas si esei Nos a bai esei mi a deja tiki mi cu mi tin mi mi ta ta mi ta bai buena sòru p'esei pa bo mi ta bai sòru p'e paso mi ta mi ta Mi tin un compromiso cu bo aki pasobra pa ami, pa locual bo a haci. Trobe mi ta bis'é, anto mi ta bis'é sin niun tiki duda, pasobra mi ta sigui deporte, mi ta kubri deporte. Pa lokual ta trata, na promé lugá, deporte individual, anto riba nivel regional, anto nos tur sa e difikultat pa Kòrsou pa partisipá den kompetensia. E kos ku basi ta hopi, hopi grandi, tres medaya den tres kompetensia regional kontra e mihónan di nos region. Sin duda Glenn mi ta bai sòru pa bo haña un resepshon tambe manera bo meresé paso base algu grandi pa e pais aki i ku sakrifisio manera bo mes i bo entrenador, entrenador Raul a splika ku bo tabata eigenlijk den un periodo ku normal bo no ta kompetí bo ta preparando pa otro aña no e ta hopi grandi enton mi ta kere pueblo di Kòrsou tendiendo bo tambe tin un un compromiso cu bo tambe paso mescos cu a haci pa otro logronan deportivo esaki tambe enton mi ke pa hopi hende comprende cu locual Glenn ka haci ta un cos hopi hopi grandi enton mi ta corda bayendo bek un tiki cu bo Juegos Centroamericano del Caribe tambe tabata algo similar caminda bo mester a bo tabata competiendo cu Hulanda bo mester a sali fey Segun mi, korigi mi si robes, si Ucrania segun mi mester a sali bula bin competi pa Kòrsou. Dus e ko aki ta hopi hopi grandi, hopi grandi. Dus nos nos sigur aki na Extra ta sigui bo i sa bo sacrificio kiko tur bo a hasi. Anto un kos tambe, anto esaki pa una pregunta para usted profe, Glenka en su competencias en Juegos Suramericanos, Juegos Centroamericanos y del Caribe y ahora en los Bolivarianos, siempre mejoró su, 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 su altura. En Suramericanos 1,81, 1,84 en los Centroamericanos y del Caribe y ahora 1,86. ¿Usted cree que, que Glenka tiene aún más espacio de mejorar y llegar, por ejemplo, al 1,90 que es su récord personal? Sí. De todos modos, como ya había explicado, el 1.86 es al principio de temporada. ¿Eh? Generalmente nosotros saltamos, uno, es decir, Glenka saltó 1.90, fue ya en el Campeonato Nacional de Holanda y ahora es mito, estamos, todavía no estamos listos y saltó 1.86. Yo considero que ahora cuando comencemos la temporada va a saltar mucho más. Yo estimo que Glenka pueda saltar entre los 92, 1.92, 1.94 y quién sabe si mucho más, porque ella está bien concentrada, está entrenando muy bien, ha cambiado mucho. No está, es decir, no solamente físicamente, pero mentalmente, ella está muy bien. Los aspectos psicológicos que nos afectaban, ya lo ha, es decir, lo ha estado superando. Y entonces ella ha cambiado también su, ¿cómo se puede decir? Su motivación en el sentido de que ella ahora mismo sabe qué es lo que le afecta y cómo lo puede lograr. Y aunque haya frío, aunque llueva, aunque relampaguee, ella está dispuesta a hacer su entrenamiento y está haciendo y está dando lo mejor de sí. Sigur, sigur. Glenka, awor, obviamente, nos ta selebrando ainda bo medaya, pero tin ku pensa pa futuro mesora 2026, Juegos Centroamericano y del Caribe na Repúblika Dominikana. Glenka ta presente pa representá Kòrsou? Es complicado. Esa respuesta es complicada. Todo depende de si Glenka, por ejemplo, hace la marca para el campeonato europeo, entonces ya Glenka tiene que asistir a esa competencia y existe una, es decir, una norma, una regla, como llamarla, en Curazao, que una vez que participen los atletas de Curazao en las competencias europeas, es decir, a nivel mucho más alto nacional, y ya representan, como se puede decir, a Holanda, ya después entonces no podrían saltar por Curazao. En caso de que, por ejemplo, la competencia del bajo techo sea más tarde y podamos participar y podamos tener la oportunidad de participar por Curazao, lo haríamos sin ningún problema. Pero todo está en esa, ¿cómo se puede decir? En ese detalle y es un detalle como realmente con un alto gran riesgo porque sí es muy seguro de que Glenka va a saltar y de que va a saltar por encima de los 1.90, lo va a hacer. Seguro. Lo va a hacer. Así que estén muy atentos ustedes, Curazao, estén muy atentos. Siempre. Traten de seguir bien a Glenka todo este periodo de lo que viene siendo enero, febrero, las competencias que ya tiene ahora internacional, ¿eh? que van a ser muy buenas para ella, pero también el campeonato bajo techo, porque ahí, ahí tenemos sorpresas para ustedes. Ahí tenemos sorpresas y vamos a dar lo mejor de sí, vamos a dar lo mejor de nosotros. Y lo vamos a hacer en el nombre de Curazao. Ya, Glenka, mi bisa bo asina aki, anto mi ta kere pueblo di Kòrsou, si ya bo, bo, lokual ta trata bo desaroyo, si bo tin ku hasié, nos sa ku bo a duna tur ku tin pa Kòrsou, bo a duna Kòrsou tres medaya, no opstante si bo por yega klasifiká pa bin representá Kòrsou, no ta nada, pasobra mi sa ku bo a hasi bo sakrifisio i bo a entregá tur lokual tin, si esaki tabata e último kompetensia ku bo Tabata tin pa Kòrsou, mi ta kere bai sera ku broche di oro. Atrobe mi ta ripití pa esun ku no komprondé, Glenka logra medaya den Carifta, den U 20, Glenka logra medaya den Juegos Suramericanos, Glenka logra medaya den Juegos Centroamericano y del Caribe, Glenka logra medaya den Juegos Bolivarianos. E úniko yu di Kòrsou ku a logra medaya den e tres kompetensianan aki den último 20 pa 30 aña. Dus, Mi ta kere e CV ei ta impresionante kaba ba hasi hopi pa nos y ban wak kiko 2026 ta trece anto mi tin sigur bo carera si lo ta bay ta impresionante pasobra the sky is the limit. Tur cos bon pa bo Glenka anto si bo tin ultimo palabra pa pueblo di Corsou nos ta lag'e pa bo tambe pa nos por sera cune. Si mi ultimo palabra ta sigui pa sigui lucha pa boso meta. Nunka bo no sa kiko por pasa den un kompetensha ni nada. Kompetensha no ta solamente, e ta un dia, pero bo tin ku duna tur riba e dia ei pa bo logra e meta. Tur kos bon pa bo Glenka. Entrenador todo bien que gracias por su por su desaroyo de de nuestro gran atleta Glenka Antonia y como dice usted vamos a seguirla atentamente y su desaroyo como gran atleta que es representando Curaçao donde llegue. Así, así va a ser. Muchas gracias. Así va a ser. Tur kos bon. Esei tabata nos atleta medayista di plata den Juegos Bolivarianos, Glenka Antonia. Nos ta bai pa un break kortiku. Ora nos ta bek, nos tin presidente di Federashon di Futbòl Kòrsou, Chilber Martina, huntu ku nos. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor. Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. FKP ta presentá Hürdónan ku Suerte! Si bo ta un hürdó di FKP, inskribí promé ku 30 di desèmber i partisipá na e sorteo pa premionan asombroso! Promé premio, gift card di Mangusa Hypermarket pa 2500 florin. Segundo premio, gift card di Building Depot pa 1500 florin. I di tres premio, gift card di Bull Chance pa 1000 florin. Klik riba e anuncio aki of subi riba mikasawor.com slash huurdo. E ta mas fácil i mas lihe. Sera e aña ganando ku FKP. Gana ta hopi fácil. I nos ta bek akinan mesora ku kayente di wega. Nos ta bai, nos sali Peru, nos ta bai direktamente awor na Washington DC. Nos ta bai establesé kontakto ku presidente di Federashon di Futbòl Kòrsou, Gilbert Martina, ku ta ayanan preparando pa e sorteo. Señor Martina, felis dia, kon kos ta? Bon dia, bon dia, Carl, un felis felis djaweps, anto un bon dia na tur nos radio oyentesnan tambe. Kon kos ta friu, nos a yega awe mitad di dos di madrugada ta min vijf graden, pero ku hopi animo naturalmente pa e sorteo ku ta bai tin mayan ku Dios ke, anto rei Konfia den nos Kreador ku Kòrsou lo bai sali den un bon grupo ku ta duna perspektiva pa Kòrsou no solamente por klasifiká i partisipá na e promé tres wega. Sigur, sigur. Señor Martina, awor obviamente no ta señor Martina so, nos ta bay tin un delegacion cu di seis hende na tur, incluyendo un cara di un di e pilanan di nos seleccion, cual ta Cuco Martina. Korekto, esei ta korekto. FIFA tuma kontakto ku mi siman pasá, anto nan a pidi pa bini ku un hungadó ku a representá Kòrsou mas tantu den henter e trayektoria di Mundial. I nos a papia esaki den bestür i unánimamente nos a disidí ku ta Cuco. Dus mas serka Cuco siman pasá bis'el ku e ta disponibel pa bini, el a haña esaki un honor masha masha grandi. Anto FIFA mes a tuma kontakto n'e pa regel tur kos, anto ayera el a konfirmá na mi ku el a yega Washington. So mi no tabata sa su skema di biahe, pero Cuco ta na Washington kaba i lo bai ta mañan tambe na e sorteo. Banda di Cuco lo bai tin tambe nos bondscoach Dick Advocaat. Ku bon el a Cuco a bai Gold Cup ku Dick, dus e ta tin tres wega di eksperensia ku Dick. Nos tini Kees Jansma, nos tini Wouter Jansen ku ta team manager. Nos tini tambe esun ku ta saka potret ku tra content ku ta Anwar. Anto di FFK di Kòrsou a biaha ayera huntu ku mi Jan Peter Dogge, nos sekretaris general, anto ku mi persona. Sigur. Eso un delegacion asina pa experiencia e prome sorteo di Mundial pa Curaçao. Prome cu nos sigui pa cu e sorteo, señor Martina, un algo cu mi mi a conversa cu señor Martina y señor Martina a bisa nos tambe, e acogida, e e cobertura cu Curaçao ta ricibiendo riba nivel mundial ta increibel, increibel locual ta pasando aki. Pa cu e acogida cu Curaçao ta haña riba medionan di comunicacion internacional. Sigur sigur. Eigenlijk for di despues ku e wega a kaba, bo mes tabata na Jamaica kal, ta tin masha hopi prensa internashonal, un di nan marka ku ta volg selekshon di Spaña masha hopi aña mes. I despues di esei mi ke mendi ta rònt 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 mundu. Tantu journalistanan komo prensa komo federashonnan Kòrsou a haña felisitashon di presidente di Federashon di Hapon, presidente di Federashon di Saudi Arabia, presidente di Federashon di Inglatera, presidente di Federashon, asina mi por sigui pa hopi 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 pais mas. Anto di parti di bestuur i ami komo presidente nos ta haña super importante pa kontestá tur e kartanan aki. Dus ami ta kontestá tur tur e kartanan kal pasobra ora hende duna atenshon na bo dje forma ei ta importante pa bo duna atenshon bèk. Dus banda di tur e mailsnan ku tur e kartanan ei masha hopi petishon pa pa entrevista tambe. Tin diferente kontakto na Brazil, ESPN Brazil a entrevistá i bisa ku Kòrsou ta tópiko di notisia for di despues di diesocho Na Brasil, dus un pais di 205, 210 mion hende, un Kòrsou di apenas 150, 150, 155 mil hende, ta tópiko di notisia pa un siman, un siman i mei kaba. BBC News, New York Times, ESPN di Merka, Forbes, ku ta un di e entrevistanan mas grandi na Merka, interviu ku mi tambe. Dus E atencion ta sumamente sumamente grandi, mi ta kere locual nos tur a premira Kòrsou yegando mundial, kiko esaki ta bay nifica pa branding di Kòrsou, mi ta kere Curaçao Tourism Board nan lo no por ta tin yun presupuesto planifica pa logra locual cu seleccion di Kòrsou a logra haci cu ta cualifica pa mundial 2026. Sigur. Señor Martina por pasa ku nos riba e schedule pa mañan kon e ta bai tin kada den otro. Señor Martina nan tin ku bai fei trempan. Ki ròl e delegashon di Kòrsou lo por hunga den e sorteo? Bon, sigur. Ami tin dos pèchi, so mi tin e pèchi di Concacaf tambe. Dus Concacaf, Victor Montangali ku ta presidente tin un un reunion anual ku tur presidente di Concacaf ku ta diesun diesuno sorry kuarenta i un presidente ta aki na Washington tambe banda di tur e otro 209 presidentenan inkluyendo 41 di FIFA ku lo bai tei. Anto e reunion ku e presidentenan di Concacaf lo a tuma lugar mañana mainta. Di segun mi ocho pa pa dies pasobra mitar e 11 tur hende mester ta na Kennedy Center pa laga nos bisa e e e sorteo. Awe nochi tambe tin un un evento na mi yam'é un un borrel pa tur hende por meet and greet. Pero ayer nochi ora mi a yega Washington mi a haña un bericht di e secretaria di Victor Montangali ku señor presidente Donald Trump a indiká ku e lo bai ta na sorteo. Dus esei ta nifiká ku e reunion ku presidentenan di Concacaf lo bai ta for di mañan meinta mitar i ocho kal. Dus ami tin ku sali hotel akinan, mi ta na Fairmont Hotel, tin ku sali hotel shete ora meinta pa bai e reunion ku presidente di Concacafnan presidí dor di Victor Montagali. Anto ora nos kaba ku e reunion ei, Tur hende lo bai Kennedy Center. E orario a wòrdu alargá padilanti dor ku National Security di Merka, dor ku Presidente Trump ta bai tei, tin ku sweep tur tur hende i tur kos ku ta bai drenta Kennedy Center. E sorteo mes ta kuminsá 12 or, ora lokal di Washington. E ku ta honor ora lokal di Kòrsou. E detayesnan spesífikamente di kada, laga nos bisa, minüt, kada sekònde henter e programa, FIFA tene esei un tiki, mi ke bisa sekreto, pero nan tin algun sorpresa, nan tin un par di nòmber grandi ku lo bai para na e tombolanan pa saka e paisnan. Mi ta suponé ku ta futbolistanan grandi. Por ehempel un Ronaldo, Ronaldinho, mi no sa. Lo bay tin nombernan grandi, esey si Infantino indica den un welcome bericht cu el a manda ayer nochi. Anto esey ta e programa parti mainta, parti atardi. Tambe mi a un invitacion di un consul di di White House pa un recepcion cuatro ocho tardi. I mas atardi tin un recepcion after after borrel despues di e e sorteo. Dus esey ta e programa en grandes liña, dus ami ta cuminsa mainta cu un reunion cu presidentenan di Concacaf, presidi door di Victor Montangali. Despues tur hende ta bay Kennedy Center, pa mitar di esun mester ta na Kennedy Center. Tur hende lo haña e seating. M'a komprondé ku Kòrsou lo bai ta den e zona ban di Hulanda. Mi no haña konfirmashon di esei ainda, dus mi no sa kon e seating lo bai ta. Kòrsou tur hendenan ku ta lo sinta huntu si naturalmente. E sorteo mester kuminsá 12 or. Despues di sorteo lo tin un programa, mi no sa ku ta tur hende haña, pero ku ami tin pa bai e konsulado, ambasada, anto mas atardi tin un borrel. Sigur, sigur. Interesante. Basta carga e dia lo ta mañan pa señor Martina. Despues te sosega bon awe pa e dia largo y importante mañan. Awo mi puntra señor Martina, por ta riba nivel personal. Señor Martina por ta tin un grupo traha of un un pais cu señor Martina lo ke mira Corsou enfrenta den e sorteo? Sí, sí, bon, sigur. Ami ta spera ku Kòrsou lo por, lo por, si nos wak Kòrsou ta den pòt kuater, mi ta spera ku Kòrsou lo trèk un dje paisnan den pòt unu ku ta anfitrion. Dus, òf Canada, òf Merka, òf Mexico, Ku ta di Concacaf, mi no sa ku den reglanan di e sorteo esei ta ekskluí si òf no. Segun mi no, esei ta ekskluí. Sí, e ta ekskluí. No, nos un por bai den un grupo ku nan. Dus esei lo ta e preferensia promé. Dus ora ei ta keda Comebol, ta keda ta keda UEFA i ku bo wak Comebol bo tin Brasil, Argentina, Segun mi Colombia tambe ta den pot unu. No, dos. Nan ta den dos. No, Colombia ta pot dos, korekto, si. Anto ora e UEFA bo tin Hulanda, bo tin Spaña, bo tin Francia. Dus si nos tene kuenta ku esei, bo hopi hende ta bisa nan ke Kòrsou, Hulanda den grupo. Si. Otronan, Colonia Portugues nan ta bisa nan ke Kòrsou, Portugal den grupo. Esnan ku ta Argentina ke Kòrsou, Argentina den grupo. Esnan ku ta Brasil ke Kòrsou Brasil den grupo. Frankamente bisa mi mi no tin un preferensia. Nos ta ban ku un fe den Señor ku e lo sòrg pa Kòrsou kai den grupo ku ta duna perspektiva pa nos pasa pa di des vuelta. Pasobra esei si mi por bisa kal. So mi ta tin basta kombersashon ku nos bondscoach Dick Advocaat. El a bisa Kòrsou no ta bai mundial pa ta turista. Es ku si nos no ta bai pa un tres wega, nos ta bai pa bai mas leu posibel i mas leu posibel ta ban pa nos pa sali for di e promé grupo i klasifiká pa di dos buelta. Esei ta esei ta e siguiente meta. Nos a yega mundial awor, e siguiente meta ta wak pa nos por sali for di e promé grupo. Awor, ami a traha un grupo, mi sa mi tir'é den laria aki, wak señor Martina ta pensa. Bélgika komo kabes di grupo, Bélgika komo kabes di grupo, bo tin Australia for di pòt dos, Suráfrika pòt tres, anto Kòrsou pòt kuater. Un grupo hopi interesante, hopi interesante, sigur sigur. Belgia, bon Belgia a gana Brazil na 2018 na na Rusia 2-1. Belgia no ta den su mihó forma. Nos tin ora Australia, ta un team ku na mundial semper por sòrpre sorpresa. E Suafrika ta nos kompatriotanan di Afrika, dus sigur un grupo hopi interesante ka. Sí. Nos ta wak si nos por speak it into existence. Exactamente. Señor Martina, esei tambe hopi hende ta puntra pa klaridat, ora Kòrsou a klasifiká pa mundial, el a risibí a e ta risibí algu for di FIFA, e ta risibí algu for di Concacaf i pa kada wega ku bo hunga tambe bo ta risibí algu durante mundial? Si, bon pa mi splika esei, e no a wòrdu definí ainda, nos tin e informashon kiko FIFA a paga na 2022 pa tur e 32 paisnan ku a klasifiká e tempu ei, dus ta tur e 22 e paisnan ku a yega promé rònde, despues no a pasa pa segundo buelta, e paisnan ei a haña na 2022 a haña 10.5 miyon dòler. Nan a haña na yanüari 2022 nan a haña 1.5 miyon dòler pa prepará pa e weganan di fogeo ku tin rumbo pa Mundial 2022. Anto na momento ku Mundial a kaba, dus yüli, ougùstùs 2022, nan a haña sobrá 9 miyon dòler. Nos tabata tin un kòl siman pasá ku FIFA i FIFA a indiká bon kla ku dor di e situashon di Kòrsou, manera tur hende sa, Kòrsou tabata bou di kuratela. E sèn ku Kòrsou tin ku haña pa aña di FIFA, e sèn e for di aña pasá di Normalization Committee, FIFA ta pag'é tur luna un parti, esei lo keda asina tambe. Dus mi ta tende hopi spekulashon ku Kòrsou ta bai risibí hopi sèn FK, esei no ta asina. FIFA lo keda paga parsialmente pasobra FFK komo federashon no ta kualifai n'e momentunan aki ku tur e reglanan ku ifa ta pone pa bo governance di financials ni bo governance di compliance. E interne organisasi mester wòrdu reforsá, mester wòrdu profeshonalisá. Mester implementá proseduranan di AOIC, Administratieve Organisatie Interne Controle, ku no ta awoki na su lugá. Esei ta un trayekto ku e bestuur aki lo bai hasi. Nos a hasi un nulmeting kaba ku ta indiká si bo wak e reglanan ku tin aktual pa ku FIFA di Compliance Governance i Concacaf. Unda e organisasi ta, bo ta mira ku riba hopi área e organisasi ta skor onvoldoende i basá riba e nulmeting aki nos ta ban konstruí e struktura di organisashon pa futuro kaminda si tur e regla i proseduranan aki di AOC lo bai wòrdu implementá i nos lo tin ku bai reklutá hende tambe Carl pasobra nos sa ku e federashon tin skarsedat na hende kualifiká, ora mi bisa kualifiká, konosementu, abilidat i tambe atitut. E parti ei ta un punto ku mi ta buta hopi hopi importante riba dje, pasobra mindset ku atitut ta sumamente importante. E tentashonnan den un federashon ku biahenan di FIFA, sèn di FIFA ta sumamente grandi, anto manera nan ta bisa success has many fathers, failure is an orphan. Awor ki ta masha hopi tata ta bini richting FFK ku ke yuda, ku ke yuda. Pero nos ta buta prioridat na desaroyo di organisashon i nos ta buta prioridat na e sponsornan ku ta tei for di komienso i tabata loyal pa a kana yega te akinan ku nos. Sigur, sigur. Prome ku señor Martina bai, obviamente despues di e sorteo mente ta bai ta fihá pa Mundial 2026, partisipashon di Kòrsou i den, pero prome ku ne bo mester prepará algun wega amistoso, wega fogeo. Sigur, sigur. Tin nòmbernan ku señor Martina ta tribi di trese dilanti ku lo por ta tentativamente rivalnan di Kòrsou den posibel weganan di fogeo? Bon, nos mi tin un prinsipio akort ku un federashon grandi di mi ke durf di bisa di Comebol, pero mi no ke menta nòmber ainda. E intenshon ta pa tin dos wega na mart, e wendo na mart. Na na Miami, Cal dikon na Miami? Pasobra ora ei esei por yuda generá entrada pa federashon. Sa hopi Kòrsou na mi MSN ta e ekipo mas sexy di FIFA dor ku nos ta e pais mas chikitu. Dus dos wega na mat na Miami, ante ora ei nos ta bezig ku dos wega na komienso di yüni, un wega na Hulanda komo uitzijwedstrijd. Nos ke purba wak si nos ta e selekshon di Hulanda na De Kuip. Anto un wega na Kòrsou, paso nos ta di opinion komo bestuur ku bo mester duna honor na bo pueblo pa nan tin un afscheidwedstrijd pa nos selekshon promé ku nan biaha pa e kampionato mundial. Dus esei ta e intenshon, dos wega na mart i dos wega na yüni, di kual un uitwedstrijd na Hulanda i un uitwedstrijd na Kòrsou promé promé ku bai mundial. Pero hopi dje ekiponan a bisa mi laga sorteo Pasa djabièrnè awor pa wak si nos no ta den grupo hunto. Ante ora ei nos lo kana rònt pa trata na sera e dealnan pa esunnan ku no tin deal ainda. Por ehèmpel, Mexico ku Canada ku Merka ku ta paisnan ku nos a aserká ya tin kompromiso kaba na mart. Si mi komprendé ora ei bon, yüni Kòrsou por hunga ku selekshon hulandes den de Kuip? Esei esei ta e intencion. Dus m'a pidi señor Frank m'a pidi señor Frank Pouw cu ta voorzitter di KNVB, m'a haci e peticion na dje, nan tambe lo bay tey, dus mi ta spera den mañan despues di sorteo cu nos lo por tin claridad riba esei. Mi ta kere ta algo hopi grandi pa henter e colonia di yu Corsou y tur esnan cu ta simpatisa Corsou aya na Hulanda, Europa, Anto pa trece nos seleccion Corsou den Virgilio Hato pa un un wega di despedida prome cu nan biaha pa Hulanda. Sigur sigur. Wow! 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 E coi asina mi ta kere e wega ey hipotetico ainda contra Hulanda si bo buta karchi awoki bende aki mei ora bo no tin karchi mas. Tin de Sí, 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 no tin total ni un uitverkocht. karchi mas. Señor, Esun señor na, Mart- esun na SDK tambe lo bai ta Sí, uitverkocht ah, hopi lié, pasobra ah, e kontrinkante ku nos tin den mente tambe ta un kontrinkante ku mi ta kere. Eh, di region aki, si bo bisa e ta bin Kòrsou, e karchinan lo ta bendí hopi lié. Señor Martina a los un par di atoombom aki, pero ban enfoká riba lokual ta mas importante, mañan sorteo, Sorteo, ban spera un bon grupo, kaminda Kòrsou, lo manera señor advocaat ta bisa, no ta bai komo turista, ta bai pa buta bataya, No, manera nos a hasi den sigur, klasifikashon pa sigur. mundial aki. Sigur. Tur Sí, kos sigur, bon, sigur. tur kos bon señor Martina, danki pa e tempu, nos sa kon druk señor Martina ta, anto nos lo keda den kontakto sigur, éksito mañan ku e sorteo. Masha masha danki Carl, danki pa semper tambe sostene FFK y seleccion y nos seleccion. Anto un feliz dia na tur nos televidente radio oyentesan tambe. Anto laga nos tur meskos ku clasificacion ku nos tabata tin nos oracion, nos tabata tin tur e pensamentu uni, laga nos uni mañan un bia mas atrobe e pensamentu ku e oracionnan ku Kòrsou ta bai haña un grupo. Ku Kòrsou ta bai pasa pa di dos buelta, ku ta un kos sumamente grandi kal, anto for dje nan e bala ta rondó tur kos ta posibel. Sigur. Tur kos bon. Danki. Un felis dia. Si, esei tabata Gilbert Martina, presidente di Federashon di Futbòl Kòrsou, preparando p'e sorteo, pero bo a tende e bòm ku señor Martina los. Mart, otro aña ku poder di Dios, dos wega amistoso, un tim grandi di Comebol posiblemente komo rival. Yüni, promé ku nos sali pa mundial, si Kòrsou no ta den grupo di Hulanda, Hulanda Kòrsou den de Kuip. Bo a tende bon? Hulanda Kòrsou den de Kuip i despues pa ser'é bunita promé ku nos bai mundial, den e kueba di Pantera Negra Stadion Ergilio Hato, un di e grandinan di Concacaf aki na Kòrsou. Wow! We're going places, Kòrsou su nòmber sonando den grandi ruman. Ban pa un break, ora nos ta bèk nos ta keda den ámbito di sorteo di mundial. Kaminda nos ta bai drenta den kontakto ku Salvatore Capadona, ku tambe ta na Washington DC. Bida ta move lihé i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor. Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. FKP ta presentá Hürdónan ku Suerte! Si bo ta un hürdó di FKP, inskribí promé ku 30 di desèmber i partisipá na e sorteo pa premionan asombroso! Promé premio, gift card di Mangusa Hypermarket pa 2500 florin. Segundo premio, gift card di Building Depot pa 1500 florin. I di tres premio, gift card di Bull Chance pa 1000 florin. Klik riba e anuncio aki of subi riba mikasawor.com slash huurdo. E ta mas fácil i mas lihe. Sera e aña ganando ku FKP. Gana ta hopi fácil. Kuminsá bo 2026 den un Kia Picanto nobo nobo. Pa partisipá, kumpra un produkto òf tuma un servisio na un di filialnan di Napa. Djis yena bo datosnan personal i number di faktura den e tablet i bo ta partisipá. Fásil! E kampaña di Napa di Kumpra i Gana ta ranka sali shete di novèmber te dieseis di yanüari 2026. Napa, selebrando su di 40 aniversario ku un tremendo kampaña. Kumpra i tin chèns di gana un Kia Picanto nobo nobo. I nos ta keda un ratu den e ámbito di sorteo. E sorteo tur hende ta pendiente pa e sorteo di mañan. I nos ta bolbe bai Washington ku bo. Nos tin nos amigu ruman Salvatore Capadona ku tambe ta na Washington DC. Salvatore, kon ku sta? Un dia promé ku e dia históriko di sorteo. Kon ta Lili? Bon dia, bon dia, bon dia na bo, na tur e oyentenan. Kon ta bai? Segundo mi ta ku Alright aki. Si, mi tin ku bisa bo esaki promé, pasobra nos no nos no papia ainda riba video. Kòrsou ta kiko? Bisa mi, Kòrsou ta kiko? Oh, Kòrsou, no mi mi Kòrsou ta Kòrsou ta un Kòrsou ta un. Un pais mundialista. Asina mes, asina. Asina mes, sí. Mañan ta e dia grandi, Galilei. Mañan e mundial ta kuminsá. Èngeluk pasobra bo lo bai sa kua ta bo ribalnan, anto bo lo sa tambe kua ta e kaminda ku lo bo tin no solamente e selekshonnan ku bo lo bai hunga kontra di nan, sino tambe na unda bo lo bai hunga. Mi tin ku splika esaki tambe, mañan lo ta e sorteo di mundial pero djasabra FIFA lo hasi e sorteo di e sedenan ku ta basta importante pa sa, foral pa lokual ta e fanatikadanan ku ke move for di Kòrsou, kua ta e mihó esenario pa Kòrsou. Dus mi ta kere tin hopi posibilidat. ku e mihó esenario ta den kosta este di Merka. Na México manera mi a komprondé e ta bai bira e no ta e no ta un posibilidat dor di México ta sede di Concacaf bo ta haña mas posibilidat di ori di hunga na teritorio merikano, dus na na Merka mes. Kon kon abo ta mirando e siudat di Washington pa ku e sorteo? Manera awe nos ta kombersá promé ku e programa kuminsá, bo ta drentando hotel bo mira Cachabacha drenta. Cachabacha ta e ikoniko delantero uruguayo Diego Forlan. Ta yen kara konosí ta moviendo aya na Washington di e mundu di futbòl. Sí, sí, net mi ta papiando ku bo na telefòn ora mi ta yegando hotel i mi ta mira Cachabacha ta baha for di outo, un un hugadó históriko. Nos nos tur fanátiko di futbòl sa kon Cachabacha dominá Jabulani na aña 2010. E e esenario ta preparando tiki tiki, e e siman a kuminsá slow sí, no no ora siman a kuminsá e no tabata mustra manera Washington DC ta e sede di sorteo di mundial, pero Mane e dianan a pasa, e ora bo ta kuminsá wak kon e siudat ta transformá pa afrontá lokual ta e sorteo di mañan. Pero tur e delegashonnan a yega, mi a komprondé kaba. Esnan ku ta penden a yega awe meinta. Dus tur kos ta kla, tur kos ta kla pa lokual ta e sorteo. Awe ta bai tin un evento di e leyendanan di FIFA. Anto mi ta supone ku ya, Cachabacha Forlan ta forma parti di eseinan. Ta esun ku mi a mira. Mi por a mira mashá pasobra mi no ta kanando hopi. Ta nèt mi a kaba di yega meinta aki na na e kapital di Merka. Pa abo bo ta bibi nan wak Merka tabata sede su so kaba 94 bia ke tin Canada ku Mexico pero gran parti di e torneo ta hunga na Merka. Merka Ta kla pa ta un sede pa un mundial den bo den bo perspektiva? Wak, e infrastruktura Merka tine. E pasobra Merka ta usando tur e stadionnan di NFL, ta stadionnan di top level. Dus e ta difisil pa bo haña un pais ku tantu infrastruktura deportivo pa por abarká un torneo manera FIFA World Cup. Den aspecto cultural si, mi mi experiencia bibando na Merca mi ta kere cu Merca no ta un pais futbolistico, mi ta wak cu un wowo hopi critico den aspecto pasobra nos tabata tin e ultimo añanan Copa America, FIFA Club World Cup anto proximo aña World Cup, ma mi a mira cu e e no ta un pais cu ta trek in e hendenan pa bay wak weganan di futbol. Esei bo ta mira tambe na MLS. E torneo di MLS bo ta mira hopi stadionnan bashí. Es mas, si bo wak e struktura di e timnan di MLS, mayoria di e timnan aki a traha nan mes stadion, anto e kapasidat di e stadionnan no ta pasa 20,000 espektador pasobra nan sa ku nan no tin e e interes di públiko pa por yena un stadion di 40,000, 50,000, no papia mes di 80,000 hende den un partido di MLS. Dus E struktura t'ei, e pais di mes, nos ta papiando di Merka, un potensha mundial ekonómiko, pero e kultura futbolístiko mi no ta mir'el tòp. Mi ta kere tin paisnan na mundu ku nan ta biba futbòl otro manera. Sigur. Awor ban, mi tin un puntra bo prome den parti aki, mi tin un puntra, mi a puntra presidente di Federashon di Futbòl Kòrsou, E ta bisa ke no tin mashá, e no tin, e no ta wòri ken nos haña. E sa si ku nos ta bin duna bon bataya, pasobra advokat ta bisa ku nos no ta bin komo turista, nos ta bin pa kompetí, no partisipá. Awor pa abo si abo tin ku traha un grupo, un grupo hipotétiko te ainda, obviamente, pa selekshon di Kòrsou den e sorteo di mañan, ke lo bira? Ma mand'é pa bo den privá. Ami ami ke ami ke Hulanda. Ami ke Hulanda komo Pero selekshon di nos tin Hulanda kaba. Paso si nos no kai den grupo di Hulanda hoy den programa Gilbert Martina a revelá tin trabounan tras di kortina tumando lugá. Si Kòrsou no ta den grupo di Hulanda Despues di e sorteo ta bai traha pa nos tin un clásico di Reino Hulandes den juni. Nos tin wak cu nos haci bai Salvatore aya na Rotterdam. Hulanda Corsou den wega di fogeo previo na Mundial. Previo cu Mundial, ok. Ya, e no ta, e no ta malo, e no ta malo, pero bo sa, ami ta, ami ta un, un hende cu ta. ku ta soña hopi. Anto imagina bo, mi soño ta prome bia nos enfrenta Hulanda den World Cup i nos gan'é. Dikon no? Dikon no? Ami si ta kere, ami si ta kere den e potencial di nos pais. Pa mi semper m'a bisa Kòrsou ta un pais grandi, su hendenan ta grandi, anto no tin soño chikitu. Dus dikon mi tin ku bisa, ay no, ban un wega amistoso? No, ban pensa grandi no. Laga Hulanda sali mañan komo kabesa di serie, anto nos ta enfrent'é, no tin niun tipo di problema. Di tu a tu. Tu a tu, esei pa ami anto kabesa di serie lo mi ke Hulanda. Awe, ami a bisa meneer Martina, por ehempel, ami a mira di ora nos ta analisa e e e otro potnan, por ehempel Australia den pot dos ta un un rival, Sí, obviamente no Australia ta otro fácil, seleccion pero ku ta. mi ta mi ta usa e e punto di bista aki, e punto di salida aki ku Australia e e discrepancia entre calidad di plantel di Australia compara cu e otronan por ta ta un tiki menos, of bo bin cu Iran tambe den, anto den pot tres ami tin sea Tunesia of Surafrica como posibel pa pa configura nos grupo cune. Ami ta mira di esey nan dus pero pasobra den pot tres bo tin si pasobra pot tres bo tin un tal mi sa cu hopi hende conoce un tal androide Erling Haaland ta ta rondia den pot tres cu Noruega bo niun hende no ke mira Erling Haaland ku No, wowo. mi no mi ta kere, mi no ta kere, no ta Kòrsou so, mi no ta kere niun di e selekshonnan di pòt unu mes ku ta e esnan faborito en teoria pa pa kompetí na e mundial aki lo ke enfrentá Noruega di di pòt tres. Pasobra maginá bo bo enfrentá un mi no sa un Fransia ta haña Maroko, Noruega. Bo ta kere Fransia ta kontento ku e grupo ei? Nunka. No. Dus Lo ta bon tambe lo ta great tin e espectaculo ey na den grupo pasobra nan ta bisando hopi cu awoki mundial ta bay baha di nivel mi no ta kere cu 48 seleccion mi no ta kere e nivel ta bay baha por ta tin seleccionnan si cu lo lo cay atras bo ta bay mira e diferencia di un di un confederacion cu otro di un seleccion cu otro pero mi ta kere cu espectaculo toch bo ta bay haña bon espectaculo cu 48 seleccion. Sigur. Bon, wak ki debe pasa mañan. Mañan nos ta wak ku nos por drenta kontakto ku bo atrobe, pasobra mi ta kere mañan e e kayente ta bai sinta mas, aunke ku el a manera bo a bisa el a kuminsá bo a kuminsá sintié, pero mañan mi ta kere no tin awa pa laba mañan si einan Washington DC lo ta de kandela. Sí, sí. Mañan pa comprende awenochi protocolo di seguridad ta cuminsa mas grandi. Pa esnan cu no sa tin un por ta tres, cuater luna caba cu Guardia Nacional di Merca a tuma e ciudad pa seguridad. Dus tin basta seguridad sí, pero pa comprende e gobierno federal a tuma decision pa haci un mas stricto den e horario previo pa locual ta e sorteo anto di mes despues di dje. Sigur. Nos lo keda den kontakto mi ruman, bo mester danki pa bo aporte. Nos lo ama tende di bo mañan yori previo na e sorteo i kisas tambe durante e sorteo. Tur kos bon, Mañan nos ta éksito bai ku bira, lokal bo ta mañan. bai hasi ei. Bo mester nos sa kiko ta nos tei pa yuda bo. Danki, danki, danki Galilei. Mañan nos ta mira un momento historico, e papelito cu nomber di Curaçao den Oh, mi sorteo ruman. di mundial. Mi, Historico, mi ruman. mi ta Un bai abrazo. cuminsa yora caba aki. Mi djis imagina mi cu e pasobra e cu tabata manera bo bisa un soñador nos tur tabata ta y e soño ta un realidad awor aki. Anto prome bo bai mi tin mester ripiti cu aki Corsou ta un pais mundialista. Aki ne aki cu ta hopi hopi dushi pa bisa. Increibel. Anto ora bo tende cuanto pais grandi ta soña ainda, nos soño si a bira un realidad. Antonio, hende no por kita cos di fo'i Corsou nunca mas, Nunca mas, nunca nunca, mas. nunca mas. E pais Bon, tur cos mundialista bon. y mas chikito na historia. Sí, tanto na grandura como habitante, ke e ta bira imposibel pa bo tumba e record ei. Asina mes. Mi ruman, nos ta keda asina te mañan ku poder di Dios, enton nos ta kombersá. Bon, te mañan. Esei tabata Salvatore Gapadona, anto ku esaki nos tin na final di otro edishon di Kayente di Wega. Spera ku bo a gosta di e programa. Hopi kos interesante a tuma lugar den e programa. Nos papia ku Glenka, nos a papia ku presidente FFK, nos a papia ku Salvatore pa duna bo un bista kon kos ta na Washington. Mañan tambe nos lo sigui pa ku e sorteo, e sorteo pa Mundial 2026. Esaki tabata tur kos pa awe. Deseando bo tur kos bon, dushi dushi djaweps, i nos ta bisa. Te mañan, ku poder di Dios.